Шугар тумар дивема гледај се дикот нема гелот ми ги буштар вакти а после тумар леверот носи мати. Баро позови чедај житу ми дема гадми шугар дикиве шугар служине. Ема досетни тема на чија ке веќе цитуме кој тикне е крајна која со итани на чија слуми или која со кингарол она баши о фуцал во мал многумец со колки насел во шуто ризари кој скопи или во кердо сао рома кој е та. Секоја недела те во керана чија ке недела маги ми сафира недела во кера спортско манушал која со итани таро спорт бут баребершал која со итани на чија делутара која спорт дали фудбал, дали кошарка, дали ја вера да спорт ја сој, ама манушал која сој, та не значи тева кера барена, веја ки населва шуторизари, па тева кера ки Топана, ко Ѓорче, па ко Маджари, тева кера ко цело Скопје, оте си сијаме, значи повеќе ромаиста и арктар Република Македонија. И а деманца рек манушкова мансу и сима чесен за долосот и најавнавлен туменге, значи ово манушкова сој, тано баро спортисти, баро работников, кипли бутикова со мангела, значи перомен, која со ценела пенација, значи са роме, модолеја дичинела, пе муве, кај тоа во спорт овите на те прво. Ем се кога што манушува керела дека во мангело спорт, е моделеа си кавала дека чачуте, значи мангело спорт е мангела те бори но пе перуменге, мангела секоја што ја чел перумен, значи кошукар нивоем која мангела со мангела, нормално буд шукар буќа, значи те керел ко спорт перуменге, одовата на Алберти Таримале, Малбер шукар диве сарсенова. Прво те поздравим на автомори емисија со Поканинген, ма? Тоа е со чест мангебара. Ем бих шуши најава со Тинген. Па Симбат, туѓа неја мен цело живото сем ко спорт, заедно то мен цар. Повише ки шутка, него ки Топана. Е ќе кава да кан со кенеле, кава ќа че шукар новитети, та на ги бод баро чест, ер ти да се обешнем со Кергем Лафи, со Ангем Јок, заедничко јазик, неме, те формири нолпе са кава, та на бод шукар. Ќа че Амаре Чаве, кола си ки Шутка, ки Топана, Ѓорче, Маджари, па панда, кој цело само насел до Скопје. Хелена, Керена, кој мал футбол, ко улице, буквално. Нашавена по Пеберша, а ја во Дијавал, у Залуд. Бијандиле, ака идеја Томари, значи те поздрави навала, па на екпути. Тешај, Акла Чаве, тој е на фирмириме, ќа Чесар, Манушакула и сето на исто е кај еко колеја веренцар да ке држава. Туа кај пошто е рати значи бут жене сем си неко повара ари кругува да значи ја вери мисија моментално кана на не да на не монтираме панда и која со е рати беше мој што кера лафио дома да слим моса ема да мони шас со сине дело тоа кога повикиме а мене значи мангајте керек собрание кога дојде собрание значи со колек дело кога скачи она значи председател и подпредседател значи благајник со секретар ама на мангајте кера само кина се во шуторизари поздрав симба таро Германија МДКО 24 вакти, ја ќе баро поздрав мен да Джико Демири Јаша, Мангалински шукар дики ви дешка расположение. Ема ќе више Германија почнува на 4 километри, Мангалински шукар дики ви дешка расположение. Ем само кога со Мангена по море коментарат еден баш ја кога катета на Алберти, исто со Мангена те пучен Мане и Алберте, значи, ами ше од горне ја тумење. Ќе даја, значи, ко поваро дело со ите на кава, на само тоа, пример, тари насел во шуто Ризар, око Перимо, пример, тева кера футболера, или тева кера директора, или секретари кој дова клуби. Значи, амен мангајате кера, а кава клуби, пошто амен си ем Рома Бут, ке Република Македонија, кога се живи неја, е нормално повише со сијем дело, пример тоа кера повеќето со извори си е фудбалерен горо, цар тоа кера Таро Маджари, Тари Топана, Таро Ѓорче, Тари Шутка, а дала штар населе исто кој да асојте не населе тоа кера Водно, Волково, па ја ве рада, значи су и си мате споминале Бутано населе, значи бил штар населе си по Скопје, со Саро Масиемо, лада ша иначе, ако Мангино лада тумен дело тар, која ша ја лада тему, као починува треникја која, а мека е невина. Амари целта ни, значи, са Орома со сием, те ќе дамен, ем сао кога со етане работники ја вашиот спорт, пример на кека на сарту со исуиту авторитети, со исуиту барона, значи са Алберти со мангеа о спорт, со мангеа, значи увек те диќе тле ромен ко шукар светло, со мангеа те скавене ко шукар начин, од ова начи ја ме повикуинајато тут, исто агаре како е бумбаре, значи таро маджари, исто агар таро Ѓорче ја венен, значи ја мангеа ко ектан саринен, те ќе дамен, а ке, значи, оенчо, дželедој поздрав, значи, Андарој и Франција. Аке поздрав мендар да джики Франција, ке Франција да почнува и ште ќе ќе баро поздрави со джики Франција. Са со и сето ме коментари, ако значи са нормално. Дака е Алберт Вакергиан, аки исто баро поздрав, значи поздрав джику Буштар Вактија, од Емири, значи Јенис, поздрав Джиолесте, поздрав Симбад, осуди, значи Мехмет, аке баро поздрав Сар Ненде, значи са ако на моментално со приключина со Дикјаме, баро поздрав Джиоленде, цело Ленгере, фамилијенде, са ако да со итане тероостранство. Алберт, значи Амари, целта ни,
Te kjera me sa orë më kuj këta. Te shaj kjera e këtimi, po shtu tu butë bërshas janë ku futbol. Tu normal a këna gjeneja kujta një talentia të rimalë. Talentia të rimalë i si but ekipe, ku asojta një momentalno të ekipa në rëqet të teokera, ku asojta një fenomenal në igraqë. Në që si tu shukar Gullmajna, si tu shukar Zani, Levi, Desni, si tu shukar Kistredini, si tu shukar Shvic, ku asojta një fenomenal në igraqë. I me mora këna përme të vikinap të tut, të vakere tu, përme Allah të rinjështar igraqë, ku aso shaja në jalen tu në që kotona, e më doja smisla më nga janë që të kjerala, o sa o roma ku e këtan të kjeda medalë, dhe jetan i shuzhi ideje. Absolutno, za pozdrav për në epti kao kjera këtu mani ideje, su kjerin ali ake nakava, e i shala ka završinu peda. I shala. Baro pozdrav isto za pozdravovanje adva su pale kao kjera u ljela pes čave kula su jetane avri altar i šutka, su jetane ča če talentija, e më kula su na šisini tavim ku izraz. Те ли хелпес не го да таленти, него ек, увек си еми неки шутка, а ка те келаја си не, а дала чаве вртин на песни Бершенца, а мари генерација, а и си чаве терне стој, значи, талентија невидена, сарки шутка, сар Мађари, Топана, Акаригат, Јорче, Сарај, бут, злокукени, ни цело Скопје. И си получаве кога се чаче талентириме, а наше јави нас и неколку ате шети или копес, се добени неки професионализам кој мал фудбал. Да. Па, ми мислам дека кај тој не е гледно точка која се дикала околу акена моментално ки Македонија, тоа исто јако Балканите и Европа, дека кај тоа не е атрактив моментално. Со десинелапе е мамено кој одвана чиј ниво магајате керале, е модва магајате керале, значи са рома со етене талентириме шукар фудбалера, са со етене тароскопије, па исто и понодорга, ша етене Македонија да тела, ако алемна чи ко побаре средстви, ако побаре ко побаро буџети, кова са. Беки, значи, ако намен те почина, значи, Дебеске наве, те регистрирано клуби, те право клуби са, пошто от такмичењето на клуби починува пе негде от октомври. От октомври. Минге беше и сала ковол до август, мислава дека при крај ковол, значи, амен шај, такмичиње амен, точно во два периоди која со кола ми амаро простор, значи лично амаро романо простор, која со кола ми амари сала, ема теша е такмичиње амен. Исто и си амен ја вредава сале, која со кова периоди, примерите, така јуни, јули, август, септември, Аллах триште алмасек, почимне една ште тренина, ем те една, примерите, така ро костури екипа, кога те керале, кодла бичаве, значи со ока повикуинален, теша е една, значи ори там 4+1, те е нако воем, те ли како и са вреднила. Ме мислава дека Алберт така еден нешто жи де, која со сварно, сварно, и си јамен бут шукар екипен, а кена чи сар омаджуира, моментално и силен, значи секоја бер со приемнена на тека шутка, ако на бут, значи, а вена четврт финал, осмина финал, некат, а вена полуфинал, некат финал, исто таро Мађари. Е, бумбарески екипа, ќе баро поздрав Джиолесте, овда трен ја да гостини тоа ма одправдано причини, значи кој овој јар пути овда. Е, ме ратиди исто со ке дијем адиенцијатива со ке дисален, значи са о спортско манушја со етен работник ја баше и о спорт, ке ни јаме кој е там, будшу жи идеја, значи дивје машка раменде дека акаватано будшука. Со мислењето, са околу со етане опрајлјата ространство, пример, со етане Акетари, Република Македонија, со етане Тарнасел, Вашетуризар, етане Топана, Таро Георче, етане Мала, со мислење, право ли акаватано друго која се утрвала, ака на оромате поможина на машкарамите? Абсолютно. Јам то пучи ви тајна ко право тајна. Прво, ака ле пралинге со етане Авриал, со етане Костранство, ола морате джанен, а каја Марија економска ситуација кај тене бут парик и Македонија, ола джане на лјадова, јам сар со поможине на јавере Букенге, па е захвално следен јак на срасошу на ја, бути битно, јам најбитно, ко моментите на спорт е чавенге, те кој едукација по спорт. Значи, во спорт и јак прво основно бути ко живото, кој е со валенте, ола таро тик не верша, ама речаве, мате джан на страна, те на страна немко јавера Букја, о спорт е значи буквално ко животот непременливо кое бути. Значи спорт дава здравје, дава са, значи са. Са. Значи од Олевски да, ке капел джиленде да, чуко амаре прајля ко странство свој, ти ди ке пес козуми аква буџети тумаро, ти ке пес фарварани организационно те керо песа кај бути, козум парека коштино те формирин опеса дава клуби, со скакова клубите напомени на кај тано, ка такмичино беко, државно ниво.
Тя кава колки професионално. Професионално. Келаја ке втора лига, директо Кволапес, тешај ке Бершевске, ќе Бершевиш, тоа ке прва лига, а гарантиринава кај кола Асавке клубеа, Асавке ангажманеа, Асавке Чавенцар кола со исјамен талентија, гарантиринава кај кола ке прва лига ќе Берше. Сигурно си јам. И Оленге да кол мило. Доста си уме сигурно. Акла Чавен се маре пралјава реал постранство. Терикен, амаре Романе Чавен, сар келена, сар такмичен напес кој државно ниво. Романи екипа. Романи екипа, тара Романе Чавен формири ми. Значи, ту маре ангажманеа, заедничко дружибе, сај Чавенцар, активно келиве, каде ек екипа келела Будбирша заедно, а те више, баро искусство, доби на Лапес, ола о Чавеќа не напе котетане, сојтане, доби не напале кава кере професионализам у Прапесте, и ек спортско едукација, да. Чи те джану пе спортско воспитање, те джану пе сар вален и сон вален, бепка и да нама пале кана от тернео Чавеја ка теа мареја, на не крива када кади ке, ола си клеја гарте келена, повише ако ше напески утакмица, него со шетери кек шужо фудбали. Да. Така не порано на си неаме на глава луке. Кај се не фудбаля, долеска се не позорале постелна турнира. Ака најпоја верчане, е ака леа, ака на ту месо кере на леа кава, нешто ја вери. Кова и новитети, колки шутка им ко Скопје, ем кол актуелно бут, кол шукаре, дики баске им за учество. Значи, а деја салата со вола, ака на каке кол, дје октомври би требала толу и готова, а ако септември ба кери кака финиш еден ден, е, Салаја, Ковол, нешто феноменално, тери Келпес, те учествуи не, те уживи не, те фамилијаја, те джате беше, те дике. Јек сар ту, јек спортисти, сар сварно, јек може да буджене джанена, буджене милион посто джанена, некој дикля, некој на дикля, ме од вас одиклюм, значи син си не кјако екипа, периодите ва кредно пред 15 години, значи ту комаджура сине, значи бут јака чале, бут кола со баш на Валенгер на Дженава, ако шајте напоминува на Валенгер. Па сине да ти келела сине ме, келела сине о Сулјо Чава, кај најтано ки шутка кате, кова брајнела сине о Дагласе Кел Визи, о брајнела сине о Кено, келела сине, палале кео Цеци има мал, кој си не падна ке екипа тегани? Таро Чаве, тя не па, после Афримеан гем, не? Сарпотикно, оја, сарпотикно Чаво, ало ке лгема бут шукар играчи, исто. Па во Ромео му Чаво покасно починга. Те ке лена, че си не бут талентија, ки мала си не бут талентија, значи не видена. Ојашко ке лела си нисто палале, десен век, шужи екипа. Значи шужи екипа, бут шукарова крена, мена ојасни джико полуфинале, да? Па, акала мајска турнира, када се не за први мај, кога кога по финале е да е. Тега ни, лаха освен јо прво, та намен дуито. Значи, ла се не шуже турнира, у живинола пе сине, у народу живинола сине, кога дава, маде, ке на сине трибуине, на сине можности, ја тебе шло пе сад, ја верте кога гаже со теле, среди ме, на мести ме, ама, 500 лицентар, пурема, нуша, ко саранда, степењата, ти пе, ола, вина се не беше една, таро, штар, джико, деш, ракете, тери кеноме. А те, че това уживинала би о Рома, Мангено, спорт, Мангено, футбол. Ама, е ке доркара маре можности, аз и не. Су нашите успенгите, е кропи, ка Савко, Сарто Мари, идея, ка нас објандили. Значи, нешто, бут шукар, палека на поменина. Те продолжно пегари, значи, ме, акава, доживинјумне, Сардат, е Ромео Келга, футсал, ем Келга, чака, ки репрезентација на Македонија. О Ромео, мочао. Значи, а това е невидено искусство, шо же буќа? Да не лав. Керела син из Македонија, джаја се не дихајале. Ама јек Роми, Ром, керела ти гаджика не екипа, поја вери. Ја вери која која са. Ја вери са, цел екипа, амари Романи, те шајте, джалчете на ви не да, те бодри не да, те уживи не да која дава. Па и те холја не и пја, те не рунет, значи, те осетине спорт. Да, да. Ја вери која која значи са Рома ки екипа и туда кај накет га джа приме публика 500 или 1000 дженеамен дженете бодрина Бучукар, дженете рамина Бучукар и нормално као отке криво кет ке згуби не. Па од она чо се ти не и болка, само болка коркориту. Дали Шукар Алберт Ковал, пошто Амено Блиштар вактија Бешлем, ек договор кер гем начи Ноо Фердија Осалија, ама екипа со и цело, Бешлем те кере клафи, дали повторно Шукар Ковал начи Тиранопе о... Те ва кереја атракција, Тиранопе од Духо, значи повторно за 8 април ден на Ромите, те кереја пек турнери која со и не, значи Бершенцар кој мал ногомет, која со Бистресало, пе ака лек три шта беше. Па не е била ше. Ме ва кереја, а мен је пути кој Бершач кереја сине, дали кој држи Нопес?
Па си нјами нек инциденти, мати спомнинален, мати керале на кана, нека чон, а да бершен ги адари ги палале. Па чи нав досин од битрин берш на келгапе своопшто. А кака на продолжин ги апе палете, келгапе сама двајта, но јек, ем ко најнезгодно моменти, а погодина лапес, ме мисли нама кај оберш Рамазаневиш е ковол, пали исто кај наштите ке те од Дружин Лопес. Да, ова беше начин турнери пало Рамазаников. Е, а иначе, апсолутно бушкар идеја за 8 април да те одржи Лопес јек турнери. Те бирнем пе са ве екипе. Па ми става дека во 8 април најшукар кол те бирнел пе начи Јектар Ѓорче. Да. Јектар и Мала, Јектар Маджари, еме Јектар и Касуите на најпашека темногета на Кумано. Ем штар екипите Киро Петар Шутка, лоев тој овто екипе, значи пошто перала 8 април дена Ромите перала сабота. А ми шај керале значи петок. Керате Кирилпе Адла значи овто екипе да. Кој губиш паѓаш, а дешта рута специјално. Да, алла да. Штару таму се мате шај каза молина Маре град началнико. Те шај овозможила ми значи рефектора. Да. Ем те шај од ова Кирила пера, ќе те ем те поикуна са еромена значи кој буштар вактија, те шај вена значи те дикемпеска два турнири. Да, ем сабота шај околу 4-3 саат, 4 те Кирил по полуфинале, финал. Да. Да. Тоа ми слава Бучукар тоа. Пошто повторно Тирана, значи, кова Реруме, кова со Синеме, значи, Буд пада, Буд Берша, Буд Берша, а че Керена, значи, во 2 април, а Кеја, исто Агиара, 1 мај, 2 мај, мене се турнирате во Керена, како набуте Паншов турнира, до Чегинју, медате Келавта Радова, е сварно тогаш Сине Буд појавери кова со во Керена Сине Пурево, душаве на столиценца беше, да. Од турнири почувалата Роштара, лако, дуйте кова 4 сати, а стрхна по Светан. Е тогаш на Сине, значи, па не, ни Жица, не, ни тоа, ништо. Значи, Буд, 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 Шукар Сине. Тогаш Сине треба да бодваре проблеме то, и Акана. Значи, Акана повеќе ко Шенап е ко Мал Наумет, пошто Буд Шукар преска во Керена шужи идеја дека не имаме дисциплина. Да не имаме и сјамен спортски дух, односно менеджерија са родовате реализиринали. Така е. Те реализиринали. А додека тумари генерација буд појавер сине, пошто тумен скоро но стоп сине, дружина тумен заедно, но стоп сине келен. Да. Но стоп келена. Алберт, со мислиње ту дека ако кераја таракала биджене, тема кера чаве, биши играче. Со мислиње дали кодаме буд баро квалитетот им успе кака лечевицар? Па ме верю на ох Пале кога керовај баре таленти и си, кој Романи Чаве, ја ке шукар тренереја, ја ке шукар организацијаја, ме мисли нема кој ќе успи инен бут, ме ја кажем, а мен ге о прво берши паро те почина, те кера, и екипа, им те кела, иначе, джи берши си им провалире, 100%, бизо размисли беа дава. Гарантири нава. Значи, ти си Чаве, па лекава кера во реалне со итани будут шукари играчи. Ми ми става, пошто ке идеја со Кирела, значи, амен добро, амен во Кирела, дека амен ќе требала 10.000 евра, значи, ко ја верен начин, пошто амен мангаја, значи, околи играчи, а со каве тренера или кабинери, нормално, да. Нормално требала тоа, значи, тоа лава адреси, ава тренер, да. Кола са, амен родаја кола 10.000 евра, амен, значи, мангаја те Кирела да левер 6, ке шај плати, не ја дали играчи, со каве. Значи, тоа не нек минимално плата, пример, кола со коволен, воља, кефи, значи, кој ше те прасна со требала, ов нормално, секако, од двата на милион посто, амен, кола джене, кола ова е дреси, значи, Романо, која дженеја бодринуваме пали амеде, значи, публика, од 1000 до 2000 души, амен дженеја те гини на Андре, значи, Амаро срце ти кала те да. Да. Те да. Ме ми става дека Акала Чаве со ка Биринемпе, ем со ковен делотаро Акала дека ола гарант, гарант голем ке феја ка чере, милион посто. Сигурно, сигурно, сигурно ке пале апел, пошто спомнинген о паре, спомнинген финансија која со морат, овен кој почеток те формирно пекала клубит, им, а дале финансиенца, дале паренца, те ја преса Англија. Джана ја кај бизо финансије, значи на не ни почеток, а о крај обот сега те каво. Значи, и си јамено Маре Прајля се упре спортистија која со Келгеко, кола клубија. Пак е те... како Джелио ми става Таримала. Да, Таримала ќе да, баро Козар Джолесто, вано сто пратинела. Да, кој Дизелдор. Да, кој Дизелдор. И сјамено како Неджо исто ки Белгија ми става Гјарно, што ки Белгија. Неджо? Да, ки Германија овде. Германија овде. Да. И сјамено исто ки Франција, значи, Френки сјамено. И сјамено ки Белгија, Осетатио, како се бати. Сјамено буд. И си човек лофитане спортистија, кола со барилја кој да спортски дух те вакерам, а ка те ме е наверинавал да те мучен, а ка ја шужи шанса, ти спушти на лата рамара вас, одбор харе парени. Ме гарантирнава кој е лопрека керенијек организација, заедно туменцар,
агиарка од бишо штар вакти, тоа со кој увек дими по терен ленцар, кога што немту ме кај ренту ме, те шај е ке те информирно посадува. Па дик, са кава на че Алберцо кај ке рале на че ке информирна, са е ромен со ете неко цело су Налтева, ке рако Балкани ке е Попа, та и ке Република Македонија, кој со Дживдинина, а мен са на че со кала Ластресвија, са на че ка овен на мен цар дело, сар на че ту, о како бубари, буд панда ја верам манушја со ете не на че од Джина, о ка Мачо со ете не о како им вери исто тари насе во шуто ризари. О како џеватија кале де џенерца со мангено спортен со џенено спорт значи те џаланге на те чопало те водинеле значи амен алла паре со калале каве шату мен значи ке емисија ке ја живо со каде ќе на мари праля сатаро сансво кај џано парем со џано паре со ски амен мангаја амен на мангаја пример тоа кера сарсалија сармили сарофердили сарјавера со сема кате уште штар вактија тоа во парамен те водина на значи амен на мангаја ништо тоа амен само дело мангаја тоа таро кава саре медиум. Медиум, значи тебе шапало од ова чаве, тебе шапали ту мене сар мануша, само значи те презентирина у такмице, те презентирина кога си тренико, кога кој ли играчија, значи кој ден ја гол, а кали у такмица ке, која ки сенки табела, значи о Рома, значи само мена дава ка презентиринале кова, значи шај тоа мен дело, нели ка ќе лопе ку такмица, пример тоа кера, ко шо во сад. А мен шај пример кој овто завршило са од надпревари кој ино сати шај ќе реа живу такмица, а дали играче, ема дали тренере кој со сварно пример си не бар успех, кој овдин ја деу такмица, дуј трин голја, али бар и публика, сари очувство, сари кој, значи одува шај презен тренале, сари ек дело пример те кера, нели, кога и си пример, а ке керела пе ки Англија, ки Италија, нели лела пе, а дали играче, ки не си телевизија, презентирнало, сар прес, да, сар сине, со сине кој. Значи, аме са со калала стресвија, са со ка помужина ме намаре праля, дали странство, дали тари шутка, дали тари Македонија, дали тари Европа, дали тари Балкани, аме са ка презентирнале, значи, заедно е колективно, ка кера, значи, алла со сиеме, деш, деш, пан, жене, ка презентирнале, ко бишуштар вактија. Ема да презентирање, значи, ковол тумаро. Тумаро, значи туо како бумбари, пак ка са о џевати на со са со споминава кале деше жене, о презентирање значи тумаро кој о паре џана каре го паре џана каре. Значи ами ге буди тано паро, а кара моментално те оваламе на Алла Стресвија, те ша регистрираја значи о клуби. Те ша кереа регистрација. Те ша значи кереа фришке, значи са како кава ниво, пошто на џенава козумта не запознаеме те вакера о пралясуите неки Европа. Дека таро фуцал, значи втора лига, шај ма реч шај кемна за ориентација на Македонија. Да. Шај кемна. Да. Од овата, но буд, баро успеха ми ге поради нелите, вакера, аке ту сар Алберти, на памтинеја никогаш, је кромбарен текело за ориентација на Македонија. Па навака, работки, на сине, Ромео Келгеа, ке репрезентација на Македонија, ма вакера пале преку ја ја вере о Айден телевизија. Период. Кога си на Айден телевизија. Да. Тега ни тикно периоди ке ја, тега ни панило кој и телевизија, а ја нашав дилова да вако. Иначе на е, Романе Чавена не, ме ја керам нико клуби е на Келена. Келена влијал ко улице, а Савке баре талентија. Соските нашавала да ја Савке Чавена ме. Када шајте ке дален кој е там, јам ќе презентирам, не пи спекула, по талентија ври. По квалитети. По квалитети. Те си каве не гаджени. Па добро, а мен кај со джео гаджео гаджео презентиране ко будбаро, нивоем ко будбаро, а навод овакова со нормал, нели, пример, нашти никогаш вакереале дека од вана не точно, вакерна еве доаѓат, значи бразилците увек оладја едно квалитети Козумо Маро. Козумо Маро, со схеја мен и сеја мен буд турнери ако Скопје, која со Келаја, значи, ем увек вакерна кеја вено бразилција. Алберт, ме пак јава дека вдје се медла, пошто нели во врски сеја мен сам некери домашна кола. Тоа е бут захвално сум туке ме, ама екипа на Биштара Вактија, Осалио, Фердија, Сарне, со сеанси не делот ръка емисија, им со потрудинејата ту да мен се заедна кова клуби на ќе те правале, им са окола со Итанија Маре Пранјан со потрудинејата пе те права кова клуби, ми ви снава дека ако успене Дебелеске НВ, им дека кова са. Ко крај панти тоа е са сто со сеанси не дело, им то апел па некто и ко крај на ќе те шунат джеко са Марди. Тоа е со стету мен да се повикуваме, мету медија која е отворена по свако моменти. Тоа е со сто. Те повикуваме ко те било, тоа е со имена, са со цел, те шај, кака е идејата умари, да оствари на опет, успе и нен, те формири на лякава клуби, па не е апел джико Саамаре, прајля се упреко странство со дикена мен, со кашунена мен, те поможинаха акава, те шај те успе и на, те формири на ле, и сала веќе овола, од октомври те почина те такмичинаме.
Ајар. МГ Бершет, оваки прва лига. Ајар, ишало, значи, јакава плани со самен потруди на мен. Нормално, са околе праненцари со ска поможи на мен, значи, ме пак јава дека Ковол сварно феноменален, дека Ковол, акавателно, најбар успех е Ромедро, која су мангаја, значи, те джангле. Те джа, најбар перспектива, која су кадика, значи, најбар е талентија, кога ова моменти е најбар е атрактивна, значи, те вакера ги арпотезија. Шуже голја, шуже дрибливе, шуже обраниве, тара го мајна дело са. Албер, памет, тоа е со стома асоцијанси на дело. Аки Герман гледа седми, дикот не, баро поздрави че дае джиту мен, демка за Малинар, че са около пралясовите на Европа, тара Балканите, на Македонија. Са сума гена, че те поможи не. Правде е на телефон на Кубиштар Вактија, која со родена че Мануше Осалија Мемет, која леа со контактирана че ов која со етано дело ке кај организацијата Рубиштар Вактија, па после значи ко са од ова со леа ка контактирана со ка информирал баши овса, после па од значи кедена пеакала деджина ке сара Алберти, сара Бумбари, сара како джевати ем вери ко ка мачо са со етане ке дела пеленца радалет деше дженеца, ем контактирана значи ко тара вено средствија со авено средствија. Па некто и баро поздрав джиту менде, молинаото ме сај але со сена чи ке Европа, ко Балкани, ки Македонија. Теша е денаме, значи, тумари поддршка. Молинава петуменге со ске сварно, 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 аканатано периоде, аканатани шанца, која со Амаре Чаве, значи, талентија, која со джанена, бутбар е талентија, која со джанена, декелена футбали, теша е Англија, значи, джан. Англија джане е тескава, значи е ромен кој шукар светло. Молинава петуменге магатуми е шукар дики ве дешкар расположени со Биштар Вактија, ема кава викенте на кенуми е са шукар тумаре фамилијен царем джигодиги ве. Чао!